Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 150K subs. Welcome to my fans on the TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 0, Mamelodi Sundowns 0. I'm joined by Goso Goso. Sithibo, unjani mfowethu? Ngiyaphila, kunjani bhuti? Angishapha. Mfowethu, angikho happy. Why? Ngokuthi Kaizer Chiefs ihlulekile ukuthatha u3 point ethimini efile, ethimini encane, ethimini encane. Yazi Sithibo, engifisa ukulisho kakhulu nakho konke engifuna ukukhuluma njengamanje. Ngifuna ukuthi Hugo Broos, ngiqondene nawe njengamanje. Ngibhekene nawe, mina nawe face to face. Ngibhekene nawe ngalanga umfana. Ngibhekene nawe ngolokhuza ngomunyane. Ngibhekene nawe ngogoalkeeper onama clean sheet ayi4. Ongawangena goal. Kubiza ogoalkeeper abangena amagoli awu5. Wathi wena uHugo Broos awuzi ukumbiza abadlali beKaizer Chiefs because abaperform. Njengamanje abadlali beKaizer Chiefs bayaperform. But still wena Hugo Broos ababizi. Ithini into? Into nayo into engifisa ukuyisho. I-wrong le nto ngoba manje kusebenza angazi ukuthi kusebenza ngokwama teams. Into eyenzakalayo, ngicela kakhulu uKgalema Mkhalele nguyena onomthelela lapha otshela Hugo Broos le yonke lento eyenzakalayo, Sithibo. Sithibo, ayikho right lento eyenzakalayo. Njengamanje abadlali beKaizer Chiefs bayaperform. Njengamanje bana 4 games abakangenelwa goal, abakaze baconcede. Abakaze baconcede njengamanje, badlala clean. Even nayo le Sundowns ethola ngoqoba njengamanje. Bebeyicindezela abafana beChiefs. IKaizer Chiefs njengamanje, Sithibo, ngiyakutshela Sithibo, nani ungibuza Sithibo. Izoyithatha le league njengamanje. Bese ngibongela uyabona bengitshela ukuthi i-man of the match ukuthi izobuya kuKwinika. Uyabona uKwinika is play very well. Yiyo lento esifunayo eplayeni. If iplayer ithola i-chance, iplayer fanele iprove ukuthi lingubani. Yiyo lento esiyidingayo. Njengamanje Aden McCarthy boy, ubonile ukuthi nawe ulokhu uze ukuthi omunye uma kathola ithuba uKwinika wenzani. Engikuphi ke ngikujoke kahle kahle ngokwenkulumo. Joke kunzima boy, eposition yakho kuyasetshenzwa baba. Kuyasetshenzwa baba, kudlala. Bese ngibongela nokucela nomthetho igame ayidlalile guys namhlanje. Hey, isise Kaizer Chiefs besinothi baze bakhipha, uyabona mangabe ku Sundowns gcina kuphuma uMokoena. Ubobona ukuthi sokubhetha. Akusuku songesukho lula. Makuphuma uMokoena Sundowns bowazi kunzima. Namhlanje uMokoena ugcina ephumile egroundini ngokuthi igame ngaphe kwakhe iyamuka. Shibo, sengihamba sengihamba. Bese ngithi Gaston Sirino, Gaston Sirino, Gaston Sirino, Gaston Sirino, uyahlukumeza inhliziyo yami, uhlukumeza umoya wami Gaston Sirino. Wena Sirino, last time, last season, if uzodlala Sirino wayikhiphisa nge-red card sodlala ne-Sundowns. Njengamanje uyeka uhlaba udle wegoli dlala ne-Sundowns. Sirino, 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 iphathe kahle boy. Ngiyakuthanda, angifuni ukuthi singamakhosi sigcine sikhopha kabi masodlala ne-Sundowns. Shibo, sengihamba. Ngiyabonga mfowethu. Thank you for support. Thank you for support.